Merci dass der Astrid Lulling TV kuckt. Ech hunn haut eng ganz Partie Saachen fir iech ze informéieren, well mer an de leschten Deeg net konnte matenee schwätzen, well ech zimlech vill ënnerwee war. Fir d'éischt war ech emol zu Wien bei der Sitzung vun der gemeinsamer parlamentarescher paritätescher Versammlung AKP, Union Européenne, wat ass dat? Dat ass dat Parlament, wat sech zweemol am Joer gesäit, wou mer engersäits déi 78, si mer elo, associéiert Staaten aus dem Afrika, Karibik, Pazifik hunn an anersäits genau esou vill europäesch Deputéierten. Mir haten also déi wichteg Versammlung zu Wien vum 17. bis den 22. Juin an do gung et zum Beispill ënner anerem iwwer Energie. Wéi kann een déi Populatiounen aus Afrika, Karibik, Pazifik, mee Afrika ass dee gréisste Problem, mat der elementarer Energie, déi se brauchen, versuergen? An do goung et dann drëm, wéi mer dat kënne maachen. An do hunn ech och d'Wuert ergraff An ech hunn emol festgestallt, dass et natierlech och an den afrikanesche Länner immens Potentialitéiten un Energie gëtt. Do gëtt et ganz vill Sourcen, mä si mussen erschloss ginn. An do hunn natierlech eis afrikanesch Frënn gemengt, si hätten awer net déi néideg Suen, fir dat ze erschléissen. Mä dat ass awer net de Fall. Et ass natierlech vill méi einfach, einfach Bensin a Pëtrol z'importéieren, wéi dass se hir Sonn, hire Wand an esou weider utiliséieren. An ech hunn do ganz kloer gesot, vue dass et all déi Méiglechkeete gëtt, da misste mer mol fir d'éischt versichen, déi ze erschléissen. An ech sinn esouguer der Meenung, dass et dofir Sue gëtt. Ech war vläicht, ech sinn och net applaudéiert ginn, muss ech soen, mee ech hu gesot, wann déi Suen, déi op de Schwäizer Konte sinn, ënner anerem vun hire komeschen Dirigeanten, déi se dohi sinn, hire klengen Diktateuren, wa mer déi mol kënnte mobiliséieren, da bläichte mer vläicht net esou vill Steiersuen ze ginn vun Europa, fir dass hir Leit mol kënnten mat wéinegstens den elementaren Energieressourcen kënnten se déi kréien.